Sana tau punna tena motoroka, are deh. Kuro tompi injo nampa nia' motorokku kodong. Sessa jaki tau jappa punna nia' nimangei. Are deh. Atau kubalukang piekki nampa nia' motorokku. Baji' kapang. Ai, piekki pa injo kuassambe motoro nampa nia' motorokku. Manna niboli tenaja gunana mami nyari-nyaria. Ade, bajiki iya. Apa nukana? Ngapa useng tu kau, dede, jokka sapia kubalukang. Kau iya. Te kau, dede. Nabalukang. Ngapa sempada nukaniakki? Jokka sapia kodong. Dede. Sapi nukana, te kau, dede. Ikau iya. Jokka sapia, dede. Te kau. Jokka sapia kodong. Sapi apa? Nucini' sapi, ya? Iya, kodong jokka. Ih, iya, weh. Ih, ih, tanja'na. Arede. Te kau kodong kubalukang sapia, are. Issengko. Nakana kapang gampang-gampang ya, bainea naeroki nabalukangi napassambe siagang motor. Iya, tena montu, are. Ciceng ngerikku ji kodong.